Twende kila msasa. Twende. Ai. Nende jaine cia kugai. Koza mothamaki. Aya manyawekete. Amaego makorania. Eligo kona rere toruta. Wetekerekare. Wepano ya tekerekare. Amasama kulohuo. Ohuo. Ikoneta. Eligo negwade hinaga. Keidera mothamaki. Oria onyenda muno. Eloe tudere gosa. Mwathani urugamite ho niguo ucio agiririo mothe ukorwo wibirira-ini na ti ati we ni kwagirira wagirire ndona mundu kiuga ati u niguo ndeinaga arugamite ureinaga ati uguo ndena mundu we haha uguo na ni okiririo ni Ngai nyonia ni moko maku meri agiko we mwera tu we ukiririe agiko maguru macio urugamite we namo ni ma Ngai akuhete oya moko maku uguo ni wega Ngai wega Jehova uguo ni wega Ngai wega andora me hare mukira kuriria iha aiko ni Ngai umukiririe aiko mukira nigetha muinire Ngai nigetha twire Ngai ati o niguo tureinaga tukeneire Ngai kirai tukanai andu na kurino kwiririai karibiani sasa. I want us to make a prophetic declare haha uguo muthenya wa muthe ati o niguo tureinaga niguo tukinira muthamaki aiko ni atigania nani uga andu me haria kwiririai haha bado ndea nigetha tudikire haha thiini wa muthenya wa muthi ati ithuĩ twainira Ngai arokana ni gwika maundu mega ugai Bwana asifiwe. Amina. Murete kani nani atendira Ngai ainirwo nekaga maundu manene guoko iguru. Ainirwo ni Paulo na Sila. Nima. Mainirwo hendira mohetwo na minyororo. Mandiko maugaga ati nayo minyororo ya njera ikigathuka ngera mundu ucio kigathukanga. No ko ukira hawe na stress. Wae. No ko ukira ha ukinyete muico. Niguo. No Ngai ukira ha nigetha atuhuri. Ugai ameni. Amina. Murenda kuinira Ngai nyonia guoko iguru. Amina. Hello. Amina. Ndia tucokire tutuge o niguo ndeinaga. Kabisa. Wonie Ngai uri reinaga. Ngai ucio ukwete mwiri ucio. Riu okorenda kumwitira mwitire. Woi. Ngai ucio kuhaire muoyo muthenya wa umuthi. Now you are giving back to the creator who made you who you are. Kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Samki, twende kazi. Yenide jine cia kugai. Kekoza muthamaki. Yenine oria mawekete. Kugania Eli mokona rere toruta Kai Etekerekare Eli atondo yatekereka Hai Eli one gwade inaga Keindera mothamaki Eli ore haonyada mono No etudere gosa
nyagia elidere ko zarosine kakoinera kwemiara eliona yoare vamos kama Sotaraina. Chale. Iwaha. Ewe baone ke ati he. Odare naida. Kelike ke. Ewe baone ke ati he. Odare naida. Kelike ke. Ewe to muina. Osai goro odare naida. Igoro naida. Ni ogai to muina.
Joda, Akirito de Vakina, Enada, Menyamona Joda, Akirito de Vakina, Tumete, Mahoya, Ona, Ibetore, Mahoya, Ona, Yatora, Mahoya, Yatora, Kaito, Mahoya, Vamos a morir a noche. Haré ilue tu mete, Mahoya, Ona, Ibetore, Mahoya, Ona, Yatora, Mahoya, Yatora, Kaito, Vamos a comer juu sasa. Vamos kama kuyo tokerekeria wega. Vamos kama kuyo wega huo. Utageta bagi ya kuja toborithia demono cia guku. Utageta bagi ya kuo. Na yule maitimaiga nona. Nataka utoe sasa. Shika kitamba yako sasa. Hiyo tunarudia hiyo. Chukua sasa. Oya. Ona kama kendo huo. Oya kendo huo. Ira mundu ucio guku no nginya ciupuke guku. Citingĩ ikara guku. Citingĩ ikara guku. Arame hari nĩgetha tũcibũrithie na ira moko ũguo. Oya moko manyu na igũrũ ũguo. Oya ũguo. Twende sasa ũguo. Twende. Wegai bona ciũmũke. Wegai bona ciũmũke. Sasa kila mtu sasa habari makoma kwa ukarago tukimalizia sasa shika mzakimbo sasa cheza kidogo sasa cheza ya Yesu Inyo tira ina inyo Twende alafu tena kidogo sasa Oya Twende Aya Twende kila mtu sasa Twende Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie kushinda. Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie kushinda. Kwa vile ulishinda wewe yu mwamba, Yesu ulishinda wewe ni simba wa Yuda. Vile ulishinda wewe ni mwamba, Yesu ulishinda wewe ni simba wa Yuda. Kwa vile ulishinda wewe yu mwamba, Yesu ulishinda. Kwa vile ulishinda wewe yu mwamba, Yesu ulishinda. Wapi sangwa na vigara wewe amrari moko makuna iguru. Aya moko makuna iguru guo kabisa. Aya moko makuna iguru guo abarari agaira Ngai ni wega. Ngai ni wega tondu ni atumite ukoro imu ha muthenya wa muthi. Ni atugi ati ndirira githithi ukenete. Twabararite moko na iguru twire Ngai ni wega. Ni undu wa muthenya wa muthi, ni undu gwa tutirire githithi. Agatuma tukotu ha muthenya wa muthi. Aikono wendete Ngai abarari moko maku. Mwire Ngai ni ngwendete. Tondu njui we ni utumite ngoro ndi ha muthenya wa muthi. Tigane Ngai
maithu tutingire haha uguo turi korwo ni andu moragio ithu tungiathirire tene no Ngai atumete tukorwo twe muthenya wa muthia mbararia moko maku nigetha twire Ngai ndira githithi ukenete ucanjamure ngoro yakwa Samki mbararia moko ire Ngai ni wega moko ira Ngai ni wega ni kumutira githithi Ngai ndo Ngai lolio waku Ngombo na ukaera iyo yako nori mwetu Ngai edirera githithi ukenete edirera githithi ukenete edirera githithi ukenete ucanjamure ngoro yakwa Ngai edirera githithi ukenete era Ngai ni wega mwambararia mwire ni wega Ngai Theki ni gutuma githithi giaku ikorwo ki iguru riaku ugatuma nyambarari iguru ria mathina ugatwarwa nyambarari iguru ria bururi watirira cara githithi Ngai yatirira cara githithi watindiriire ukuru wake wamuheire mwana Isaka Ngai ukirira mitheko endirira githithi ukenete endirira githithi ukenete ucanjamure ngoro yakwa Ngai endirira githithi ukenete Thegi ukimararia Ngai wire Ngai ni wega mwambararia mwira na ngoro yaku Ngai ni wega umwire ni wega nginya ni undu wa muthenya wa umuthi Ngai Eogwo niguo Ngai ndahoya ukare mahĩtia makwa na ndũkamenya ũru wakwa Ngai itũra ũndirĩire gĩthithi Eogwo niguo Ngai ndahoya ukare mahĩtia makwa na ndũkamenya ũru wakwa Ngai itũra ũndirĩire gĩthithi ukenete Ndirira githithi ukenete ucanjamure ngoro yakwa Ngai endirira githithi ukenete ndirira githithi ukenete ndirira githithi ukenete ucanjamure ngoro yakwa Ngai endirira githithi ukenete tware mbere ya Ngai tukimwira ni thengio ni tondu wa gutukinyithia hwaini wa umuthi Oh yes. We thank you Lord ni undu wa gutukinyithia mahinda maya Amina turakwambararia na tukauga ni wega Oh yes. Thengio ni undu wa gutwa ihinda ria gukwambararia ona ria gukugoca na tondu hwaini utwiha ni undu waku tura mwathani ututireire githithi tohana ni getha ugomane na ithui waranirie na ithui ucenjie miturire itu na nigetha maica maitu magie cama ni twakuhoya na nigetha witikire gutwarana na ithui mahinda mana maria me mbere itu thiini wa ritwa-ini ria Ngai na ria Mũriũ na ria Mũtheru mwathani Ngai agocwo amina rira tuhe praise and worship kahinda kanini tugakumeria mai na inyuĩ hau muri mundu ndakagia guthie handu rino praise and worship ndenda mugia na kahinda ga kunyua mai kamwira tucokete na undu wa go praise mwathani Ngai agocwo twenda kugia na ihinda riega twenda kugia na ihinda riega ria kuigua kiugo kia Ngai no mbere tuiguite kiugo kia Ngai no wega kugiaga na testimonies kana woira wa kumenya ati Ngai ni ahonokanagia
Ngai ni ahonokagia athuri, Ngai ni ahonokagia atumia, Ngai ni ahonokagia airetu, na Ngai ni ahonokagia ngina andu othe. Na kwa it's good for us on ihinda rĩrĩa hwaini tupate mtu mmoja ama wawili ambao watatupa ushuhuda, na ili tuweze kujua kuwa Mungu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Oko ni uranyona njoera guoko uguo. Mwathani Ngai agocwo. Ndenda twambĩrĩrie na muthuri henya muno, na ndenda tuhe our pastor Nehemia ni akurugamirira mwana wa athuri oke nigetha tuhe the testimony. Na huyu ni mzee ambaye ni pastor wetu, na mjue ya kuwa Mungu anaokoa pia wazee, na mumenye ati Ngai ni arutaga andu kundu na akamatua au thamaki. Mwathani Ngai agocwo. So tukigia na hinda ria kuheo ni testimony ni our pastor ni ngwendaga Mrs Jeremia kumarwa ni uremenya oke nawe ni okurugamirira mutumia na nigetha tuthiete wega. Karibu our pastor. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. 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 Bwana apewe sifa. Amen. Kwani mwashangaa? Watu wa Mungu, mkono juu. Onyesheni uso wa furaha kwa sababu ya Yesu. Amen. Onyesheni uso wa furaha kwa sababu ya Yesu. Hamwezi kukua kama mmegadamishwa na wokovu. Amen. Kaeni kama watu wenye faraja. Watu wamemuonja Yesu. Kwa kuwa ukimuonja Yesu utapata raha. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa majina ni kama fenye mmesikia, naitwa Nehemia Steven, nimeokoka. Amen. Amen. Mimi ni mchungaji kanisa letu la huko Thika Makongeni, na zaidi ya yote niko na furaha kwa sababu ya kujua siku moja, siku ya kiyama ikifika, mimi niko na ushuhuda wa kwamba mimi nitaurithi ufalme. Amen. Amen. Tuinaga atiriri Reini banye boya toinaga ciatumwo rwimbo rwa namba 20 rugaga atiriri Jesu mwene niwe njira. Amen. Amen. Na niwe uhoro ria wama, na niwe muoyo. Gutiri handu hangi ungegerera tigogerehe Jesu. Amen. Nigenetio ni Jesu uyu matuko macio ndimumenyete. Onako ndaciarirwo githomo-ini, kuna wakati uliwandia ukafika na mimi nikamjua huyu Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nikaanza kukiri, nikaanza kutoa ushuhuda, nikaanza kuwa hodari, nikaanza kuwa shujaa kwa sababu ya kushikwa na mkono uliyemshika Sauli wakati alikopokuwa njiani akielekea Dameski. Alishikwa na mkono na akasikia ya kwamba kweli mkono ulionishika ni hodari. Amen. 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 Na hata onake akiuria atiriri ni wewe mwathani. Hallelujah. Amen. Guoko kwa munyitiri oguo tondu nake Paulo ari njamba ni arwaga ni aka maundu no riria anyitiro niguo guko ni Jesu akauliza ni nani wewe Bwana, ni nani wewe umenishika mkono? Kwa sababu alisikia ameshikwa na mkono ulio wa hodari. Amen. Hallelujah. Mkono juu. Amen. Tabasamu kwa sababu ya Yesu. Amen. Onyesheni tabasamu kwa sababu ya Yesu. Kwa hivyo sina mengi, bali ni kuambia wasee wenzangu, washeni kukaa huko nje ya wokovu wa Yesu. Washeni kukaa nje. Kujeni. Kwa mfano nikimalizia, hii njia iko pale inaelekea huku kunaitwa Matangine, Murera na huko thĩinĩ, na kuna njia ingine pale inaelekea mji wa Gatondo. Amen. Amen. Watu wengi wanashangaza maisha, wako kwa ile njia walikielekea upande huu na wanasema wanaelekea Gatondo. Amen. Huyo sio mtu wako kwa njia. Ukitaka kwenda Gatondo lazima uende pale, ufike pale Kibo, ushike hiyo njia imenyoroka, ama upite kabisa uende Kenyatta Road uingie, utafika Gatondo. Lakini ukiingia na huku na useme unaenda Gatondo, umepotea. Hivyo ndivyo wewe unasema umemjua Yesu, wewe unakiri wokovu, lakini hauko kwa njia, kwa sababu njia ni moja: kumjua Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo, kujua huyu hodari, kumuiga, kufanya maneno yake, na wewe utaigia. Amen. Moyoni mwako jiulize, am I on the road? Am I on the right road? Jiulize. Haleluya. Mwenye ako kwa njia mkono juu. Haya, hata mapata hawajui. Mwenye ako kwa njia mkono juu.
Hebu niseme tena, mwenye ako na ushuhuda na uko na kweli ya kwamba ako jiani itakayoenda mpaka mbinguni, mkono juu. Mkono juu. Haleluya. Semeni haleluya. Amen. Kwa hivyo asante sana kiongozi. Kwa hivyo kwetu ni Thika, nimesema tena. Na pia nasi mwisho wa mwezi huu tuko na kongamano kama hili la kutoa ushuhuda kwa Yesu, ya kusema mambo ya Yesu Kristo kama venye maandiko yasema katika kitabu ya Mathayo 28 na inasema ya kwamba nendeni kote duniani na mkahubiri neno la Bwana, na yeyote atakayekiri, yeyote atakayeamini apatiswe na afundishwe kumfuata Yesu mpaka afike mbinguni. Amen. Amen. Kwa hivyo hata nasi mwisho wa mwezi huu tutakuwa huko kwetu Makongeni tukitangaza ya kwamba kuna jambo, kwa sababu Paulo akawaambia watu wa Roma, wakati umewaandia na hakuna wakati umebaki, bali ni kumjua Yesu. Amen. Amen. Barikiweni na tuendelee na injili. Thank you. Amen. Asante sana our pastor. Wacha tupata kupata ushuhuda kutoka kwa huyu mama tunapoelekea kupata neno la Mungu, na ili mjue kuwa pia Mungu anaokoa mama. Karibu. Mwathani yagocwo. Amen. Mwathani ogwo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nitagwo Emily wa Jeremia. Anaitwa Emily. Nihonokete. Ameokoka. Kristo wa Ngai niamenyereire ngoro yakwa. Na Yesu ni Bwana, amemrida. Na akameiga ina kirigiriro kia muoyo. Na ameweka akiwa na imani. Mwathani Yesu aheo goci. Amen. Wito ni Rwai. Yeye anatoka Rwai. Nyumira Rwai ndi muhonoku. Alitoka kule akiwa ameokoka. Jeremia njera ndakinya guku ndimugeithie ni muciamukira. Na Jeremia alisema tusalimiwe, mmepokea hizo salamu. Ngai amurathime. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yarwo nungame haha ndimwire atumia Ngai ni ahonokanagia. Nimebwa nisimame hapa niseme kuwa Mungu anaokoa mama. Mwathani Yesu aheo goci. Bwana asifiwe. Yesu witũ niwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Yesu ndio msabibu wa kweli. Na ithuĩ honge. Sisi ndio matawi. Na rũhonge o ruothe rũtarĩ na maciaro. Na matawi yote isiyotoa mazao no nginya rweherio. Inatolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wewe tatuĩkĩte rũhonge no tarĩ na maciaro marĩa manete na kwĩrira. Wewe ambao huna mazao inayotokana na kutubu. Niwe tũkĩte ũmũthĩ nĩgetha tũkwĩre Mwathani Yesu ni ahonokanagia. Wewe ndio tumekuja kwa ajili yako tukuambie Mungu anaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni harĩ ngerekano twaheagwo tũkerwo atĩ nĩ harĩ andũ erĩ makuĩte mũtharaba. Kuna hii hadithi ya watu wawili walikuwa wamebeba msalaba. No ũrĩa noguo mũtharaba wathiaga ũkĩritũhaga. Na walipokuwa wanaenenda ile msalaba ulikuwa inaendelea kuwa mzito. Wao ũrĩa igwande waritũhaga thiaga icaicohagia. Walipokuwa nasikia kama ni mzito walikuwa wanakatakata. Mmoja ndiye alikuwa anakatakata lakini mwingine alikuwa anazidi kusonga na yake. Mmoja aliendelea kama ilivyokuwa, mwingine alikuwa anakata. Mwathani Yesu aheo goci. Amen. No nĩ magĩkinyire handũ harĩa habataraga nĩgetha mũtharaba marogie mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Walifika pahala ambapo walikuwa wanataka kutumia hiyo msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ũrĩa ũtaicohetie mũtharaba wake. Yule haba hakuwa amekata yule msalaba. Akĩigĩrĩra mũtharaba wake akĩrũga mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Akaweka ule msalaba na akaweka kuvuka ile ng'ambo nyingine. Ũrĩa waicohetie mũtharaba wake. Lakini yule ambaye alikuwa amekata msalaba ageria kũigĩrĩra ndũngĩamũkĩririe mũthenya mwena ũcio ũngĩ. Alipojaribu kuweka haingeweza kumvukisha ng'ambo ile nyingine. Ithuothe nĩtũkuĩte mũtharaba. Kila mtu amebeba msalaba. Mũndũ wothe nĩakuĩte mũtharaba wake. Kila mtu amebeba msalaba wake. Mũtiganu ni atĩrĩrĩ. Tofauti ni hii. Kana waku nĩwe icohetie. Kama wako umekata. Kana waku nĩ mũgimoro ũrĩa ũkuĩte. Ama yako iko kamili. Akorwo waku nĩwe icohetie nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Kama yako umekata diposa tuko hapa. Nĩgetha tũkwĩre no ũhote gũkua mũtharaba waku wĩ mũgima. Tukuahidi ya kuwa unaweza kuibeba hiyo msalaba kwa mzima. Ngai nĩaheaga mũndũ second chance. Kwa sababu Mungu anapea mtu wakati wa pili. Utaweza kubeba msalaba wako ukiwa mzima. Unaweza kubeba msalaba ukiwa mzima. Bwana Yesu awabariki na wapenda sana. Ngai amurathime na niamwendete muno. Reke tumu appreciate. Ndenda tuge na kahinda ga kuheo ni rwimbo. Eko Jose kiugo kimwe. Twina ini guku aingi. No ni undu wa mahinda ngwenda Jose kiugo kimwe uka. Kaidre. Nawe MC mundu uria wi haria etagwo atio wina indo ici cia gwika ati. Etagwo Josakim.
Twende DJ tena. Twende tena. Twende tena. Roya Jesu karohe ogwa. Ogwa. Hallelujah.